Jawahar Navodaya School Vothatlangso along kosonsi joike pen admission kelongdunji ma lapen thengpi aklim joike pen kelongponji ma bangso aputhak pini KSA District Committee Phelangpi Agriculture IB along pherangke amei padopon. Pherangke amei along kethanpon atengke kevangji arni Jawahar Navodaya School Vothatlangso mate Hongkram along joike pen form lapen admission kelongponji aphan sai dengponlo. Athe non amat abangke nelitum along non amat nangkele abangke pak 100 apharmansi nelitum aphan JNV principal pen nangpidunlo. Seta kenangsot pulote puthot longponthupo pusi pherangke amei along ningjepon. Nelitum kachesik ke dolo je first abang sa procedure damsi nang pusi nelitum a form abang circulate po, sa a form abang jongsi submit det aphi te ko-an a applicant si vang ma itum Karbi pen hala langpo, assessment ateng langpo, halaso atengsi mo pen Amri Chinthong pen kechenglok, nelitum lapu aber kedo-an sitame nelitum a branch team pen konat arong si ko-an aphai pensi admission ke-endunji mate selection test kepidunji abangke nelitum Karbi Lo Charli Asong pen labangke free coaching kepi. Lapen isi birta kimi abangke Hamren DFO ahin pen nangkepachinidun abangke Amrit Briksha Andolan 2024 scheme abangke online registration pidunsi akejoi pen thengpi aklim longponpo pusi pherangke amei along ningjeponthu. Agor, Mahagoni lapen Chandan, Boga Chandan labangke la registration ko-an abangke apply dun atum aphan an abangke laso ateng pensi mo ako distribution abang ta vangpo. Si laso abang ta Karbi Anglong arat ke longle ke iksi un-e lang apot, isi mahogany ta isi valuable timber lata mathadamlo pulotangte, lasi nanglitum ahem ethang jongsi pining pen echok te after 15 years te maturity vangji, halabangso facilities ta ilitum chedengdun-ik sna. Kheroni pen Mohan Teron, Karbi Anglong Live.